Lé Nabi, majlis nyang berpisah tanpa seulaweuet keu Nabi leubeh busuk daripada bangkai. Maksud tanyoe teuk tawatée kabeh tawoe, hana taakhiri seulaweuet, majlis tanyoe leubeh busuk daripada bangkai. Meunan cit rapat lam meulasah, lheueh rapat beudôh treun woe ju tanpa berselawat, leubeh busuk daripada bangkai. Apalagi na tadeungoe seubutan nama Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahai cit geuyue seuôt. Ya kan? "Al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya." Tanda-tanda ureuëng bakhé, tanda-tanda ureuëng jahé, 'oh deungoe seubutan nama Nabi han seubut. Ada deungoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teuduek tahe. Kalau kujaweueb teungku lam até, nyan kon ibadah até, nyan ibadah lidah. Ibadah lidah bék tamé bak até. Dan nyang ibadah até enteuk meunyoe na watée lôn peugah nyang toe-toe ibadah até enteuk. Jadi beutapeupisah antara ibadah lidah, ibadah até. Makanya Nabi Muhammad nyoe bék main-main. Syukur malam nyoe hana roh meupeugét beuntuk binatang. Nyang ladôm cit model kala peugét. Rumoh nyang na patong han tamong malaikat. "La tadkhulul malaikah baitan fihi suratun wa kalbun." Han tamong malaikat bak rumoh nyang na asée na patong. Han tamong. Malaikat pembawa rahmat han tamong. Malaikat pembawa bahagia han tamong. Malaikat mawöt tadah lam pung asée gacok cit. Beda tugaih dua gobnyan. Nyan. Man kamoe teungku udeb lam glé bacut nyoe. Teuntée kamoe na asée. Tatanyong keupeue asée? Hai, lé bui ku. Tanyong bui pat. Hai bui, i glé teungku. Ah, batée meunyoe bui di glé, cok asée mé u glé. Meunyoe asée lé bui imeu'en yub moh, ya teurumoh soe? Hah? Ah. Nyoe bunoe asée untuk lé bui, sedangkan bui glé, berarti cok asée lé bui mé u glé. Peugah bak asée, bék woe-woe gampông, kah kupeuék bu keunoe. Kah kupeuék makanan keunoe, kupeuék makanan, bék woe-woe rumoh, bék woe rumoh. Sabab kah kumita untuk lé-lé bui. Bék ka keumiet-keumiet lôn, lôn kon bui. Makanya meunyoe na asée di wét-wét agak susah taibadat, karena tanyoe mazhab Syafi'i. Jadi mazhab Syafi'i hanjeuet teupèh ngon asée. Man teungku mazhab laén nyan bicara laén. Meusaboh mazhab kalau habéh tabeuet keu peuet boh mazhab. Igob malém peuet mazhab, itu paléh peuet mazhab. Saboh meutai lé. Kheun Nabi, apabila dijilat oleh anjing akan bejana salah satu kamu. Apabila dijilat oleh anjing akan bejana salah satu kamu, kheun Nabi, maka basuh olehmu tujuh kali, satu kali biturab dengan tanoh, enam kali dengan air suci menyucikan. Cuman sering bahasa ureuëng gampông, samak kheun. Padahai samak kon inan, samak bak kulét bangké. Cuma nyan bék tapeutupat ureuëng gampông bah binan keudéh. Nyang penting geutem rhah tujoh goe ka jeuet. Keujeuet tanyoe-tanyoe teungku bék ekstrem that pih. Bék salah ureuëng gampông jungkat likeng bék. Nyang tem beuet lén teuk. Asai geutem rhah dilih asée tujoh goe ka jeuet nyan ngon tanoh sigoe, ngon ie suci menyucikan sigoe. Apabila dijilat oleh anjing akan plôk aqua kamu. Basuh olehmu tujuh kali, satu kali dengan tanah, enam kali dengan air suci menyucikan. Lôn keumeung tanyong, lam hadis meunyoe dijilat, dijilat bahasa Melayu, dilieh bahasa Aceh. Apabila dilieh oleh anjing akan plôk aqua kamu. Maka basuh olehmu tujuh kali, satu kali dengan tanah, enam kali dengan air suci menyucikan. Meunyoe dilieh geupeugah. Lôn keumeung tanyong balek. Bak neujak-jak mubloh ék asée, na payah rhah gaki tujoh goe? Ha. Peue jeuet ragu? Payah. Keunong darah asèe bak parang, na payah rhah tujoh goe? Payah. Keunong peuluh ruôh asèe, na payah rhah tujoh goe? Payah. Keunong keuncing asèe, na payah rhah tujoh goe? Payah. Lam hadis meunyoe dijilat, hana geupeugah ék, hana geupeugah darah, hana geupeugah ié. Geupeugah meunyoe ilieh. Berarti meunan, berarti Teungku meunyoe ilieh hana payah tarhah tujoh goe, berarti meunyoe keunong ék hana payah rhah. Nyan peue bangai lôn, peue bangai mandum teuh. Seutôt jih hana bangai, cuma teungoh taneuk peugah bacut-bacut. Matan hadis meunan, makanya tanyoe sumber hukum Quran, hadis, ijma, qiyas. Nyang bokok-bokok mantong peuet boh. Quran, hadis, ijma, qiyas. Tapi meunyoe sumber hukum lam Islam, 12 boh mandum. Cuma nyang bokok mantong Quran, hadis, ijma, qiyas. Nabi geupeugah meunyoe dilieh tujoh goe, meunyoe dilieh geuyue rhah tujoh goe. Pakon ék hana geupeugah inan, pakon ié hana geupeugah inan, pakon darah hana geupeugah inan. Maka ulama geuilat. Kiban geuilat, binatang nyang mangat bèe babah asèe. Binatang nyang mangat bau mulut asèe. Han patéh neuwoe neujak com nyang ikab na. Hah? Pakon asèe mangat bèe babah? Kareuna asèe ho ilai jak hah babah. Asèe ni asèe watèe iblueng hah babah kan? Lidah teusuek luwa lagèe dasi kan? Keujah hana dasi lé, bak tanyoe ka jok bak asèe. Ho ilai jak asèe hah babah, iplueng keunoe, iplueng keudeh hah babah. Jadi udara iteubiet-teubiet tamong, maka bau mulut jih mangat. Bèk ilèe, aci buleuen puasa, babah teutôp dari beungoh sampoe seupôt, ci neuhah sigoe. Misalnya, nah, jamok teungoh ipo maté. Ngon Baygon sadum bèe. Pakon khép bèe? Kareuna teutôp. Ya kan? Kareuna teutôp, maka khép bèe. Pakon babah watèe tabeudôh éh beungoh hana mangat bèe? Kareuna simalam beungoh teutôp babah, watèe tahah khép. Pakon uroe lagèe nyoe hana bau mulut tanyoe? Kareuna le teuhah. Le teuhah. Peulom le tamupat, cit beulaju teuhah. Maka ulama geuilat, dum babah nyang mangat bèe geuyue rhah tujoh goe lé Nabi, leubeh-leubeh punggong nyang khép bèe. Nyan ho geuilat. Dum babah nyang mangat bèe geuyue rhah lé Nabi tujoh goe, leubeh-leubeh punggong nyang khép bèe. Nyan ban geuilat lé ulama. Maka nyang peureulèe peugah, bèk peulara asèe, kareuna asèe nyan teuteugah malaikat peumbawa bahagia. Han geutamong lam rumoh teuk. Ya, meunan. Pakon Teungku han geutamong malaikat peumbawa bahagia lam rumoh? Kareuna asèe geupeujeuet daripada ie babah Iblih. Nabi Adam lheueh neupeujeuet lé Allah, neupeuéh lam syeuruga. Watèe neupeuéh Nabi Adam, ijak Iblih rudai babah, phop rudai babah. Geujak malaikat geucungké ie babah Iblih. Geucungké. Ie babah nyang Iblih rudah nyan geucungké lé malaikat. Geucok ie babah geupinah. Euncit geucungké jeuet keu pusat, nyang keu pusat tanyoe. Nyan cit geucungké jameun. Ie babah Iblih jeuet keu asèe. Ha, teuma nyan seukeudar pusat mantong, bèk enteuk watèe singoh lakoe lé pajoh buluh, isôk bajèe, ipeurumoh sang lhok geucungké jameun. Bèk nak meudawa keu pusat, man dupeugah asal pusat mantong. Jadi asal pusat bak geucungké ie babah Iblih lé malaikat. Euncit geucungké jeuet keu pusat. Ha, ali ie babah Iblih geupinah jeuet keu asèe. Maka jih la yajma'uha. Han meusapat meunyoe rumoh nyan na asèe, malaikat han geutamong dalam. Kareuna asèe nyan jeuet bak ie babah Iblih. Ya, meunan. Ali nyan, makanya kan watèe su anjing teungoh malam kana, su ranggong-ranggong payang-payang kan. Nyang geuyue baca, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Asai ka su asèe ranggong payang-payang, ranggong-ranggong kan? Nanti tanyoe taduek lam rumoh, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Iklik lé asèe, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Keupeue ka takheun a'udzubillah, Teungku? Kareuna ie asèe dih kalon Iblih jak. Maka ranggong-ranggong di kalon Iblih. Berarti Teungku asai deuh Iblih. Nyoe. Man meuseulong Hawa keunan Iblih, meurumpok ngon asai lakée mata jih. Makanya asai nyan dak jeuet bék na di rumoh. Karena untuk bék teukeut han geutamong malaikat pembawa bahagia. Ji beda ureuëng le raseuki ngon bahagia beda. Beda, jauh ju beda. Ureuëng raseuki mudah, tapi seunang hana. Nyoe meu'ah, beurayeuk meu'ah. Malaikat nyang hana geutamong malaikat pembawa bahagia, rumoh nyang na pajoh hareuem. Nyang geutamong malaikat keunan. Raseuki mudah. Meusé na péng tapeubloe benda hareuem, banyak uang peugöt rumoh bée raya, tapi rumoh nyan lheueh-lheueh ngon tanyoe. Na saja taphok. Phok lé likot, peugöt lé lom. Enteuk dong lé sang hana paih, phok lé lom, keujeuet utoh neweh-weh meudonya. Cit hantom seunang buet tapeubuet pakon, karena memang péng hareuem sajan cah item seunang meusiat pih. Tapi meunyoe péng haleue, adak 15 ribée seunang. Ya kan? Tapi meunyoe péng hareuem adak meutriliun han seunang, pakon? Memang cit hana geutamong malaikat pembawa seunang bak rumoh nyang na péng hareuem di dalam. Jadi meunyoe peureulée udeb beuseunang, pinah anjing, pinah patong, pinah péng hareuem, bék pajoh-pajoh hareuem. Iji beda hareuem. Riba ka teuntée hareuem, setiap hareuem hana teuntée riba. Lagée tacue boh-boh drien gob, nyan hareuem kon riba. Nyang riba peuet boh, riba yad, riba qarad, riba fadal, riba nasiah. Ureuëng meunyoe pajoh riba, desya lagée meuzina ngon ureuëng chik droe. Nyan desya riba, kon main-main. Nyoe lagée meu'ah biasa ureuëng inong teupajoh riba. Meuh patah. Subang. Sineuk aléh pat ka meusantot meutinggai sineuk teuk. Seutôt-seutôt aléh uroe nyang ho lé. Ka keuh daripada siblah malée tanyoe ureuëng, ka keuh lôt nyang siblah nyan jak bak toko meuh. Peue neubi kak? Neubi lôn tuka tamah subang lôn. Jadi, seudangkan tuka tamah han jeuet kareuna na leubeh salah sidroe. Payah peubloe lé subang patah nyan. Bang, nampak subang lôn neubloe. Icok itimang. Padub meurumpok péng. 2 juta 2 kak. Hana leubeh lé, hana nyoe gaya. Aci neucok nyang subang droeneuh nyoe dalam kaca nyoe. Nyang cok nyang bungong nyan. Nyang padub nyan? Nyoe 3 juta. Ada lôn padub lagot? 2 juta 2. Ladôm toko meuh paham leubeh paham, icok ju péng 2 juta 2, cash ijok, icok subang 12 rat. Berarti droeneuh deh meugalak subang awak toko meuh. Ada jih 2 juta 8, tinggai tamah péng 600 teuk baru bloe kawan. Nyan lé lagak buet bak toko meuh. Teungku kan sama cit, buet sama, tapi na itamong menghina syariat di dalam. Maka jih bék tuka-tuka tamah subang. Kiban cit peubloe dilée baru bloe. Hai teungku, meunyoe meunan tapeubuet, buet le ikoh batée nyoe. Wih, dia ni kau. Paham ikoh ni. Mungkin hana teutuka tamah, boleh ikoh. Tapi nyoe teutuka tamah, hana lé ikoh tu. Bah beuleu keu ikoh, bah binan keu. Allah Maha Kaya, awak meuh hana kaya. Nyang kaya Allah, tanyoe miskin, tanyoe hana kaya. Nyoe lé jeumaáh kadang na toke-toke meuh lam dakwah. Bék neupeugah hana kaya teungku, beureutoh meuh rasa lé M péng. M bagai lé, tapi péng hana bak droe. Ya kan? Nyang lôn tamong péng tu bak nek-nek nyang duek rumoh. Karena jih hana, nyang hana beureukat péng kan ureuëng koh kayée lam glé, hana beureukat péng. Karena watée geukoh kayée rayeuk reubah teuka yue buet. Jadi péng hana beureukat. Watée geukoh kayée rayeuk reubah teuka yue buet. Maki banci lakoh teungku tamong tau. Tiga kilo di mana lakoh? Nyang keudua, hana beureukat péng ureuëng jak u laôt. Karena watée geutarek eungkôt rayeuk maté eungkôt ubit lam jalô. Hana beureukat péng nyang lheueh maté nyang ubit-ubit, keucuali geuron lam ié nyang ubit-ubit nyang rayeuk geucok, nyan barô beureukat péng. Nyang keulhée nyang hana beureukat péng ureuëng koh ôk, karena ôk geutot. Hana geutot ôk, ôk tanom. Peu-ôk ragam, peu-ôk rineueng, na saikoh tanom. Leubeh-leubeh ôk rineueng, karena ôk rineueng meukeumat ngon meukoh huköm sama. Beda kamoe. Kira meukeumat ngon meukoh huköm sama, hana tipiek ôk rineueng. Teungku lôn halangan pula untuk lôn roh lôn, neupiléh balek. Neupiléh, neubulik-bulik, bibée neupeuruma, neupeuduek di barang itu. Watée neujak manoe hadah hét, neucok ata meubulik nyan. Sunnah rah, sunnah rah, meunyoe neutem rah dapat pahala. Teungku ka lheueh lôn keubah tujoh neuk, sabab 7 uroe halangan. Watée lôn cok, dua neuk tinggai. Upaya ka gadôh lé. Limong neuk tu lé, oh, ka hana tuho lé, nyang na di ayah Nabi, cok-cok mungkin Honda lagi nyan. Nyan hana payah sampai paké ngon lakoe, ka teuka-teuka hana payah. Ka keuh rah bibée meurumpok. Padum neuk rumpok, dua boh buliet, dua boh buliet meuman. Nyang wajéb niet bak badan, trong ie lamon sahaja lôn rafa hadah hét kareuna Allah. Teuma ôk nyang lôn mé nyan rah mantong rah. Rah mantong. Hana payah niet lé bak ôk, hana payah sahaja lôn rah ôk dua rakaat lé lôn lamon. Hana payah. Nyang geuyue niet cuma bak badan, cuma pakon cit ôk bunoe tarah sunnah rah, sunnah rah. Lheueh neurah nyan, tarak neuwoe ngon neukueh uruek mantong babah binéh rumoh, neutanom mandum. Tanom mandum. Hana payah pula batée, hana payah lom bak lawan. Keu nyang sama dia awak bak ôk. Eh? Nyan ôk ureueng nyan. Maka ureueng koh ôk hana beureukat péng kareuna ôk geuteuk. Maka jih nyang koh-koh ôk, watée ka habéh neutôb kidée, neucok ôk neusampôh pasoe lampang tanom. Bék teuk. Meunyoe neuteuk hana beureukat péng. Nyang keupeuet nyang hana beureukat péng ureueng solek gob. Nyoe lakée meu'ah nyang na nyang ka tarias na kawan. Pakon hana beureukat péng kamoe teungku solek gob, kareuna ka abéh neutrok ulée geuneung gob. Padahai Nabi neularang, hareuem trok ulée geuneung hareuem. Hareuem. Keucuali raya siblah, hana peue. Peue-peue. Nyoe kan, watée neutrok, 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 habéh neutrok. Tinggai u ujong puréh. Peubeuntuk deungon peue laén, nyan, cowek-cowek, gitu. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka syukur peumberian lôn, lôn tamah laén. Meunyoe ka kufur, lôn bri adeueb nyang sangat pedih. Habéh neutrok ulée keuneng lôn, dosa. Man huköm pakai kawat labah kiban? Nyang pakai kawat labah kalon igoe ilée. Meunyoe igoe watée takhém yo gob, nyan jeuet. Beutôi lé takhém, uma ka trok bawah. Lagée bak plôk bubok bawah. Nyan jak ju keudeh rumoh sakét, peue di geumpang kah, peue di tansé kah, peue di usigi kah. Ikheun lé dokto, "Kak, gigi kakak kita pasang kawat aja dulu ya. Enggak lama, minimal 7 bulan aja. Nanti kita cabut balik ya, demi pengobatan." Karena gigi gob agak jalur bacut tadi, tarék di kawat, 7 bulan diplôk lé dokto, bayeue lah péng. Boleh, karena yang hana layak dilayakkan. Nyang hareuem memang igoe cit tari igoe, tapi jak pakai si kawat nyang hareuem. Karena pakai untuk profesion mantong, nak peuhi-peuhi droe artis lah. Gak peuhi droe Ayu Ting Ting. Igoe ipeugah droe artis, itamong lam TV, ini lam TV lom hana soboh. Makanya bék hati-hati. Jak beulaku linggang, pinggang beulaku ija, ngui beulaku tuboh, pajoh beulaku harta. Makanya ureueng soleh-soleh gob nyan péng haleue tapi beureukat hana. Karena watée neubeuntuk pakaian pesta meuseupet. Watée neubeuntuk pakaian dara barô meuseupet. Jadi leukuk-leukuk jih nampak mandum. Nyang keunan hana beureukat péng droe. Jadi yang sebenarnya yang ceramah ureueng pengantin, yang ceramah ureueng nikah, yang ceramah dara barô kon kamoe. Kamoe cuma peugah huköm. Nyang leubeh rayeuk ceuramah awak peungui. Aci saboh, ban saboh keucamatan, aci duek rapat mandum ubena awak peungui-peungui. Hei ulama, yue bi peumatri kiban cara bajée nyang syariat. Itanyoe kan nyang tukang-tukang peungui gob, bék sampai talo ngon bank. Bank di Aceh syariat. Peue jih awak peungui dara barô hana syariat-syariat nyoe hak nyoe. Malah maken donya keuneuk canggih, maken seutôt bak HP. Kiban cara, kiban ini, kiban itu. Meukaca barô na ka lé kaca asli. Kon hina nyang maksud lagèe ureueng jameun geupéh nyan kon. Keureutah inoe ata India, keureutah. Nyan keureutah nyan han troh uduk. Han troh uduk nyan, keureutah nyan han troh uduk. Nyang keujeuet asai ka na ureueng boh kaca barô, ka na ureueng tulak jalan. Boh. Keujeuet teudaga ureueng pesta hana meurilé barô. Toba nek-nek na kaca barô. Han troh uduk nyan mak. Nah, makanya ureueng soleh gob karena hana beureukat péng, karena dibentuk lekuk-lekuk tuboh gob. Nyang keujeuet hati-hati. Inoe uroe nikah makan kan. Bèk lé kamoe nikah, uroe tunangan inan kan ka mulai. Uroe tunangan. Nyan gohlom pesta, gohlom nikah, gohlom pesta, baru tunangan. Ka sewa pelaminan dalam itu. Ka sôk baju brokat. Oh, keluarga brokat mandum. Alèh jak, peukheun jak rombongan linto bak rumoh dara barô. Alèh ka dong foto dikeue pelaminan nyang pelaminan dalam. Dara barô ngon linto dong foto dekat-dekat. Ucit, peukheun mak jaroe malém gohlom. Nyang keujeuet retak nek-nek nyoe teuh tunangan nyoe malam. Pakon malam, karena teukeudi hana jadi hana malém. Inoe lôn kusok foto lom. Barô sithon teungoh beujalan kai peugah hana gak lumpoe. Cok euncin tinggai keunangan. Barô ikirém lé ngon, hai cok igoe. Payah tôb muka, boh gampông payah jak duek ho laén. Kana malée ka teutumpôk. Makanya dak jeuet inoe watée tunangan sekedar. Sampai habéh péng trok 88 juta bak sewa pelaminan dalam, bajée brokat, keuluwarga, foto, nyan laén gohlom. Padahai keu rayeuk lam buet, nikah, pesta, yang ditujukan nikah. Aneuk ureueng nikah lam, ka keunong bajée teupék-teupék lam. Kamoe lam kantô KUA, nyang bajée panyang, likot lagée kulong gunong jeuem. Na lôn ngieng, ka na lôn na jiundang cit babak kantô KUA, na jiundang cit jak baca doa. Hai undang lôn baca doa, nikah gob hana na KUA. Nyang jeuet keu aneh meupikiran lôn, KUA, pakon han beutôi su. Ka jeuet lah lôn hana jabatan bak lôn sibagai undangan, mungken duek teumani mantong rombongan dara barô, bak gara rombongan linto, sekedar baca doa lagée bak lôn. Ilôn doa kok lôn gob pai dayah, turonan ka beudoa. Apa doa teuma ka mulia-mulia geuh tu? Han taeu dikeue, han taeu tuwoe doa. Ilôn teuingat lôn KUA nyang duek lam kantô KUA teungoh paleng-paleng keunan nyang ka siap nikah. Aci juba tajungok bai tamong na bajée keutat, teubiet. Teubiet Jawa ya kata dia. Hina-hina kantô. Kantô agama nyoe, ka lagée nyan bajée lam agama, teubiet Jawa kata dia. Sok ya trong tanya. Angkang-angkang buet jak keunoe bajée keutat ngon hawa gobok. Nyoe lagée meuasyik kadang na KUA lam kawan. Kon lôn hina KUA kon, cuma KUA dak jeuet seumantong na jabatan. Gunakanlah jabatanmu, wahai KUA. Bagi Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, kan selama mantong na jabatan, gunakanlah jabatan Bapak. Aci jak bak warong kupi Bapak-bapak Kapolsek, Bapak Danramil, watée aneuk muda meu'en chip hana ék beuet. Hana payah meukeudot pih geujak lé binéh muda deungon meu'en chip, geukalok lagée bajée. Nyan. Peue? Bai paléng imang ateueh beusoe nyan. Paléng meusapeue hana geupeugah. Hana geupeugah sapeue, geujak geudong bajée sampoe awaknyan geusalok bajée kan. Peue atra geupeugah. Bulat ya Allah. Meuseuti kamoe jak peue jiihoh. Coba mi roh lu, coba mi dah. Ada nak kamu? Takkan ampun aku, ada nak? Makanya Bapak Kapolsek, seumantong na jabatan, Pak, keulilenglah lam gampông-gampông. Kalon babah warong kupi, neuarahkan aneuk-aneuk miet nyang hana jak beuet. Itulah neubela agama. Nyang peungon droe lam kubu inan. Makanya Bapak Kapolsek pahala gobnyan kon baca Yasin. Pahala Kapolsek nyan rot nan rot tanpa mulon. Nyang kon nyoe uroe na ganteng beuet ni uroe. Hana le pahala, leubeh le pahala ban karab meugreb, peudeh honda weueh. Jumat pih lagèe nyan. Jumat. Na ureueng teungoh-teungoh meukat boh dien uroe Jumat, keu Pak Kapolsek jam 2. Boh dien, Pak, jilôn jaga. Kiban jaga arah masjid, jak ju. Jak ju. Pak Kapolsek dan Nagara, lupa boh dien. Ada lôn, Pak. Jak masjid. Man Pak boh dien, ureueng inong ho. Ureueng pungo-pungo lôn kana bajèe leupah-leupah. Nyoe sadar, mak, adék-adék sadar. Droeneuh nyang dikomandai uroe kiamat Fatimatiz Zahra. Soe Fatimatiz Zahra? Anu soe? Soe Fatimatiz Zahra nyan soe? Aneuk Rasul, putri Rasulullah Fatimah Zahra, geukheun Zahra, hana meuhét beliau, hana keudatangan hét. Maka geukheun Fatimatiz Zahra, ureueng suci sepanjang masa. Hana trok halangan Fatimah. Lé suci ka leubeh-leubeh. Geujeuet wanita nyang geuteumé ibadat sepanjang masa nyan keuh Fatimatiz Zahra. Gobnyan hana keudatangan halangan. Fatimah tanyoe lhèe uroe sigoe. Jadi nyan lakoe hana peubuet, di uroe keunong pungo, pungo. Bayu aku, teman dah. Keunong pungo. Padahai nyan lakoe na peuet pasti lom. Bai peugah, halangan lôn. Ijak jiba pike na kalender. Tanggai 8. Oh, 8, 2022. Dan na lakoe. Nyan lakoe deuh dana halangan tanggai 8, poh 8, 2022. Poh 8 teungoh beungoh tanyong balek. Kiban? Hana lé, Pak. Ha, jadi kan ini, sabab nyang keuhét beuna teubiet dalam masa 24 jam. Nyan tu rumus jih tanyong bak Walid tanyong. Nyoe taseumeubeuet inoe, panyang. Pajan tapeugah bak Nabi, pajan tapeugah bak hét. Sepintas mantong. Nah, jadi lôn peugah, nyang dikomandai ureueng inong uroe kiamat Fatimatiz Zahra, geumat ureueng inong bak jaroe geupeutamong lam syeuruga Allah. Tapi Fatimah, saboh uroe Fatimatiz Zahra geuduek di rumoh deungon Asma bin Umais. Asma bin Umais geuduek di rumoh. Rumoh ureueng nyan dilèe peuet kali limong. Peuet kali limong rumoh. Tanyoe peuet kali limong kama. Nyang peuet kali limong rumoh. Jadi, saboh uroe geuduek di rumoh, meunyoe takheun ureueng Aceh, rah tah rumoh. Teungoh geuduek Fatimah deungon Asma, tiba-tiba meulewat ureueng ba janazah. Ureueng ba janazah. Geumoe Fatimatiz Zahra cukôp that geumoe, hantom pernah geumoe lagèe nyan, nusok-nusok geumoe. Geutanyong lé Asma, "Ya Fatimah, pakon neumoe nyang beusangatan, hantom barokon neumoe lagèe nyoe brat-brat that?" Geuseuôt lé Fatimah, "Ya Asma, lôn moe lôn kalon janazah geumé lé ureueng. Janazah geuba lé ureueng dikeue lôn maka lôn moe." Geuseuôt lé Asma, "Teuma tanyoe kon jeuet lagèe janazah?" "Iya, memang tanyoe jeuet keu janazah. Tapi nyang membuat lôn moe, nyang membuat lôn meunangis, wahai Asma, pakiban dum singoh meunyoe maté lôn singoh. Icok janazah lôn di seumanyoe, dibalot deungon kafan, diba dikeue ureueng lagèe nyan singoh diba. Nampak leukuk-leukuk tuboh lôn, ubena beuntuk-beuntuk tuboh lôn dikalon lé ureueng, malèe lôn that-that, malèe lôn that-that. Lôn malèe, lôn singoh janazah lôn diba lagèe nyan dikeue ureueng, malèe lôn that-that. Ubena singoh lheueh balot ngon kafan meuri mandum badan lôn, malèe lôn that-that." Geukheun lé Fatimah bak Asma, "Wahai Asma, apabila singoh awai lôn meuninggai, neutulông peugöt peulupah kurma, neupasoe janazah lôn u dalam, bèk dikalon beuntuk tuboh lôn, malèe lôn that-that." Maka teujadi peugöt kurunda peurtama bak Fatimah. Nyang ka jeuet tamè manyèt inoe na kurunda, jameun hana. Kheun Fatimah, "Peugöt peulupah kurma barô ba lôn, peugöt peulupah kurma." Malée lôn that-that. Nyan, Fatimah ka meuninggai mantong ka malée kalon tuboh. Ka meuninggai mantong malée kalon tuboh. Itanyoe meumet-met hana malée. Malah watée ka jeuet lah dara barô bajée keutat-keutat, di ureuëng intat dara barô pih leubeh keutat bak dara barô lom. Keunong bajée putri duyung lom. Meuseumpit, ya Allah. Nyan diintat dara barô pih jak dikeue ureuëng agam. Cit keu ureuëng agam jak. Ha, sabab tuka baték kuneng. Sabab tuka payong kuneng. Ha, ureuëng agam ilikot, ureuëng inong ikeue. Aman, aman. Aman neujak kan ureuëng agam likot. Nyang keujeuet ureuëng agam bak pesta na nyang hana pajoh bu ka trong nyan. Haba ureuëng agam neupiké seungab? Tidak. Na peue saja geupeugah. Geucukéh lé ngon beureh. Nabi hantom lumpo, watée geuéh Nabi hantom geulumpo rot Iblih dan hana inzal. Nyan maksud Nabi hana lumpo. Geutanyoe watée taéh, mama Iblih galak. Geujeuet na kuat-kuat keu taéh. Nah, jadi watée éh kan, ru'yah keudroe, ru'yah. Asai ka neupeureubaharu ngon teutika di bantai, neuleueng laju jaroe, neubaca istighfar lhée goe, seulaweuet lhée goe, Fatihah, Qul Falaq, Qul An-Nas, Qul Huwallahu Ahad, Ayat Kursi, pruh bak jaroe, meulhée goe pruh, cok jaroe, sampôh ubé-ubé trok badan. Sampôh ubé-ubé trok badan. Nyan éh aja. Insya Allah, enteuk malam hai ganggu lé Iblih. Makanya minimal lom watée éh malam baca bismillah 21 goe, beutrok 21 goe. Asai ya éh, bismillahirrahmanirrahim, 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 21 goe, baru éh. Mana itu awak lé Iblih. Jadi, dari malam macam-macam lumpo. Nyang lumpo rot ujong. Ya lumpo keu Nabi hawa. Geukheun lé Nabi, "Man ra'ani fil manam faqad ra'ani haqqan." Soe nyang pernah kalon lôn dalam teungeut, asli lôn, kheun Nabi. Soe nyang pernah kalon lôn dalam teungeut, asli lôn, kheun Nabi. Dan soe nyang pernah meulumpo keu Nabi, insya Allah asoe syeuruga. Mandum nyoe kamoe na pernah meulumpo keu Nabi? Hana. Kana kau peugah, kau ka wéh malam aja dibilang kau. Ini ureueng pungo nyan kau. Ji nyang terbawa mimpi Nabi, meuseulaweuet beuleuk. Insya Allah terbawa mimpi. Nyan, peugah lé Nabi hantom neumeulumpo malam uroe seulama-lama. Meuseumungub Nabi pih tan, Nabi hantom nguap. Nabi hantom nguap, hantom meuseumungub. Tanyoe? Tanyoe, ben buhana. Ada dah haba pipi kuda ni. Ladôm na nyang leupah, ha, hana tôp. Bèk ilèe, watèe nguap peue neubaca? Astagfirullah. Nada syah, astagfirullah. Seumungup nada syah? Hana, makajih kon zikir astagfirullah teudeungoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Na lakoe sampai, a'udzubillah, kali aja buet kan. Nyan neucukéh lakoe bak rueng bayeuk. Hai lakoe meutuwah boh até jantong lôn. Baca a'udzubillah kon meusti bak tabaca Quran. Tapi watèe seumungup geuyue baca a'udzubillah pakon. Kareuna watèe tahah jitamong Iblih u dalam. Maka watèe tabaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, Iblih jiteubiet u luwa. Maka hantom tabaca-baca, maka muka-muka Iblih. Baca, mak. Asai nguap. A'udzubillah. Ya, Nabi hantom nguap. Nabi hantom lumpo, Nabi hantom nguap. Akhirnya Nabi watèe lahé ka lheueh meukhatan. Nabi hana payah khatan lé. Ka lheueh meukhatan lé. Akhirnya Nabi lom, watèe lahé Nabi, patong lam Ka'bah 360 boh bicah keudroe. Akhirnya watèe lahé Nabi, apui nanggroe Yaman 1000 thon ka iseumah goh pernah maté. Beungoh lahé Nabi, maté keudroe apui. Nyan ban mukjizat geubri lé Allah. Akhirnya watèe lahé Nabi, teusungkur sujud Nabi. Meusujud geutangah Nabi u langét, meucahaya langét. Lam babah Nabi, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn," kheun Nabi. Aneh lahé Nabi. Dalam Nabi hantom meulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungob Nabi pih tan nibak zaman sepanjang masa. Diwiladah hana meuligan, Nabi watée lahé hana beusimba darah. Tidak. Nabi watée lahé keuring tho-tho Nabi. Watée lahé tanyoe basah meudarah ka seumanoe. Tapi inoe habéh seumanoe lé dokto. Sampai dapat deh tanggu. Acuh tak acuh dengan doktormu, kau rasakan sakitmu. Acuh tak acuh dengan gurumu, kau rasakan bodohmu. Saya peugah doktor, "Bu, jangan dimandiin anak ibu ya. Tunggu dulu, Bu, ya, jangan mandiin dulu ya. Kita tunggu 5 menit aja ya. Karena udah doktor lihat sensitif kali ini ya kulit anak ibu ya." Ibunya ngok, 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 ngok. Leupah doktor jak gantoe bajée, geumubuet ju likot, geucok aqua, geuplè ju lé ember, geuseumanoe. Teungoh geuseumanoe mèk-mèk tu. Keudroe geusaja doktor, "Kenapa, Bu, anak ibu?" "Gano boleh." "Itu kan, Ibu, udah dokter bilang tadi jangan dimandiin dulu, karena kulit anak ibu agak sensitif, nggak bisa kena air. 5 menit aja kita tunggu, nanti kita mandiin sama-sama." Nah, kan? Nah, ibu nggak dengar dokter bilang tadi, ya itu kan rasakan ibu. Kan kupeukek sama ngon mak lôn, nyang ngon mak lôn, talahé adék lôn, lé ember geupeuleueh. Hana aku tempu-tempu. Ibu, mama ibu dulu, waktu ngandung untuk adik ibu, makanannya tiap hari pisang ruboh. Mama ibu dulu waktu ngandung untuk adik ibu, makanan tiap hari boh ubi teuruboh. Makanya ibu sekarang agak beda, waktu mengandung makanannya pop mie, somai, bakso. Makanya kulit anak ibu agak sensitif, nggak bisa kena air. Jangan disamakan, Bu. Itu dulu. Nah, tekan anak ibu, dah kejang-kejang kan, ibu pacat. Makanya acuh tak acuh dengan doktor, rasakan sakit. Acuh tak acuh dengan gurée, rasakan bodoh. Nah, makanya Nabi watée lahé hana beusimbah darah, tidak. Nabi hana beusimbah darah. Kering, teusungkup sujud di tangah langét, geuteubiet su ummati, ummati. Akhé Nabi, na éh hantom teungeut nyang na teupet sikulét mata. Hantom teungeut Nabi éh nyang na teupet sikulét mata. Nabi taneujak hana bayang, karena dipeupayong lé awan. Watée keunabian geukheun irhas, watée keurasulan geukheun mukjizat. Watée keunabian geukheun irhas, watée keurasulan geukheun mukjizat. Watée Nabi geujak dipeupayong lé awan, maka hana bayang. Karena Nabi cahaya, nur. Nah, mana? Alian Nabi. Nabi dalam jaroe Nabi na teubiet ie. Dalam jaroe Nabi. Ie paléng mulia dalam donya, pertama ie lam jaroe Nabi, kedua baru ie man Zam-Zam. Ie nyang mulia lam donya, dua, pertama ie lam jaroe Nabi, kedua ie man Zam-Zam. Cuma inoe tinggai saboh teuk, karena Nabi ka wafeuet. Lam jaroe Nabi geubri ie. Watée nyan na ureuëng haus grah, "Ya Rasulullah, kami haus tak punya air." Dudoe Nabi neucok jaroe neupasoe lam cawan, iteubiet ie lam jaroe Nabi, sép geujieb ureuëng 500 droe. Nyan ie lam jaroe Nabi. Lam jaroe tanyoe na cit teubiet ie, nyoe na bucoh. Teucampoi tanoh lam blang, takeumong, ha, tacok bintul, tacok, baru teubiet ie. Ie lam jaroe tanyoe maté tadong ngon ureuëng. Lam jaroe Nabi teubiet ie. Ya, Nabi mulia. Alian Nabi, watée neuduek lam kawan lôn manyang bahô di Maulana. Nabi beurangkasoe jeuet geujak teutap manyang Nabi sipaleuet. Nabi geujak ngon ureuëng panyang 2 meter panyang. Geujak ngon Nabi, nyan leubeh Nabi sipaleuet. Alian Nabi geujak ngon ureuëng panyang 1 meter 70. Panyang Nabi sipaleuet. Aci coba bayangkan, kiban Nabi. Ngon ureuëng 2 meter geujak, panyang Nabi sipaleuet. Ureuëng 1 meter 70 teutap manyang Nabi sipaleuet. Nyan Nabi. Tanyoe? Tajak ngon ureuëng panyang, tu'ék tanyoe. Tajak ngon ureuëng tu'ék, panyang tanyoe. Hana jeulaih tanyoe ureuëng. Nabi beurangkasoe jeuet geujak, teutap leubeh Nabi sipadeuet. Nyan Nabi Muhammad. Maka jinoe peugah bunoe Nabi nyoe meuhai, bèk main-main ngon Nabi. Nabi meuhai. Nama Nabi, nama. Nyoe lôn tuléh hana apapun, jeuet neubaca ka calon. Muhammad. Allah peujeuet beuntuk tanyoe. Nyoe tanyoe malam nyoe beuntuk jih bak nama Nabi. Mim ulèe. Ha jaroe. Mim saboh teuk badan. Dai gaki. Lahé nama Muhammad. Muhammad. Mim ulèe tanyoe, ha jaroe tanyoe, mim badan tanyoe, dai gaki tanyoe. Nama Nabi jeuet keu ureueng geupeujeuet lé Allah. Maka uroe kiamat, meunyoe kafé geutiek lam neuraka, hana hi ureueng nyoe. Meunyoe kafé geulemparkan dalam neuraka, geubalek keu bui. Hana geutiek hi ureueng, karena ureueng nyoe Allah geupeujeuet bak nama Muhammad, Allah geupeumulia nama kekasih lé Allah. Maka kafé watèe geutiek lam neuraka, geubalek keu bui. Walaupun teuh bola baroesa tanyoe dola habéh-habéh. Lôn bandum. Tapi meunyoe sido menikmati sigohlom meurumpok hidayah, teutap geubalek keu bui. Teungoh meurumpok, sido bui. Kecuali maté jih awai meurumpok hidayah. Ha, kan? Ha, hana teuntèe kan nanti hidayah Allah geubri ngon awak-awak le sumbang kepada ureueng Islam, bah keuneuk maté meurumpok hidayah. Ya kan? Ha, doa nyambut Allah. Karena Allah nyang geukalon tanyoe bak akhé hayat. Walaupun inoe taat, cukup brat taat. Maka jih bèk sombong ngon taat, bèk sombong mubacut, bèk sombong ngon taat. Pakon? Syekh Barsesa, Syekh Balaam, murid 60 ribèe droe jiipo lawan. Murid jiipo lawan, murid. Hana payah peugah gurèe. Tapi watèe maté Syekh Barsesa hana gèt. Padahai Syekh Barsesa geuibadah sampai hireuen malaikat. Nyang ban ibadat, luar biasa ibadat, tapi watèe maté hana gèt. Makanya bèk neusombong mubacut-bacut, bèk sombong keu ibadat. Teuma tameulakèe mantong lheueh ibadat beugeuteurimong, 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 nyan lagèe-lagèe. Nyan na. Pakon lé mak Nabi. Nama Muhammad bentuk manusia. Teungku. Man taboh nan sinyak pajan leubeh lagak. Uroe keutujoh bak lahé. Uroe tujoh dari lahé, neubileueng ju uroe Senin nyoe lahé, neubileueng ju uroe tujoh uroe nyan neuboh nan. Hai neuboh nyoe uroe phon, yue boh yue bak lahé, yue boh yue nan, sabab yue boh bak akte. Neuboh yue, hana payah leupah lé uroe tujoh, neuboh uroe nyan ju. Cuma di yue boh nan aneuk, leubeh lagak lagèe nan Nabi. Nan Nabi, nan Nabi peunumbôh nan Nabi. 201 boh nan Nabi. Neuboh lagèe nan Nabi. Ya. Askal Askiai, nan Nabi nyan. Muhammad, Ahmad, Taha, Yasin, nan Nabi mandum nyan. Ada kalam nyang hana lagèe nan Nabi, lagèe nan sahabat Nabi. Lagèe nan sahabat. Boh lagèe nan sahabat. Abu Bakar, Umar, Utsman. Oh, po tu, po tu hana na ureueng. Gadoh pike-pike nyang habéh. Singoh teukeudi jeuet keu abu, hana jak hôi lé nyan. Keu abu jeuet singoh malém jeuet keu ulama. Disanjung-sanjung lé ureueng tu. Alah pun lagak nan teungoh watèe udép goh bah nan nan ka tuho lé. Tapi meunyoe ureueng mulia watèe udép nan nan nyang hana göt bisa berkembang. Kon hana göt, bak ureueng pike hana göt, pai cukup mulia nama lagèe nama sahabat. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Bilal bin Rabah. Boh nan. Hai teungku, hana neuboh lagèe nan sahabat, lagèe nan ulama. Syibran Malisi, salam, Tijan Dadari, Syarbaini, Khatib Syarbaini, Qalyubi, lagak-lagak. Boh nan. Ibnu Hajar, boh nan, lagak-lagak nan ulama. Abuya Mudawali, tolong, boh nan. Boh nan keunan nan ulama. Ya. Hai teungku lagèe nan ulama, pita kira jalan man. Minimal beuna makna nyang göt, ka jeuet. Beuna makna nyang göt. Mesti ya inong Salsabila, mata air syurga. Lagak makna. Zakia, zakeuet, suci, lagak makna. Tazkiyah Zahura, kesucian sekuntum bunga, lagak makna. Bèk hana lagak makna, bèk, bèk. Soe nan? Ju'la. Peue makna ju'la? Keumandum. Kelelawar na. Mungkin tiep malam ka taboh ringgok. Cocok ngon nan jih. Makanya neuboh nan aneuk miet minimal nyang lagak makna. Taboh nan aneuk miet uroe keutujoh balek, uroe keutujoh lhèe peue geuyue. Uroe keutujoh dari lahé. Pertama kasih nama, kedua akikah, keulhèe cukôp ôk. Boh nan, akikah, cukôp ôk. Lhèe boh. Boh ka lhèe taboh nan, cukôp ôk. Nyan ôk biasa yue cukôp bak teungku, bak gurèe boleh. Jok meunteng. Jadi cukôp nyan cok sekedar mantong, bèk neukuk ngon silet, teupluk kulét ulèe manyak. Baru 10 uroe lahé, teupluk nyan. Koh sekedar bacut. Cok ôk nyan, boh lam ôn buku, mè bak toko meuh. Yue cok ôk, yue timang bak awak meuh. Ha, teupadum geuhon ôk, bloe meuh. Geuhon ôk 2 gram, bloe meuh 2 gram. Han sép pèng teungku, bloe perak 2 gram. Cok perak nyan seudeukah keu fakir miskin. Dum na geuhon ôk. Teungku, ôk sanyak lôn siteungoh kilo geuhon. Jangankan taseudeukah meuh, jeulamé mai lôn lam tu. Nyan meunoe ya, yusabu ala fi'lih wa la yu'aqabu ala tarkih. Tapeubuet dapat pahala, tatinggai hana desya. Ka keuneuk cukôp mantong, bèk neubloe meuh, neucok ôk sinyak neutanom. Ladôm watèe lheueh geucukôp ôk, geuyue boh lam u lé po rumoh. Na geupeuruhong u, geuyue boh lam u. Na ôk na bayi geuyue boh lam u. Watèe geujok u, geujép teungku, 14 uroe buet teungku. Baik lé, nyan baru lé, pak puléh lé. Hah? Hom nunggu welcome dulu. Nyang keujeuet kan, na buet-buet ureueng awai, na nyang jeuet payah talanjut, na nyang payah tapangkas bèk lé. Nyan lakèe meu'ah ureueng chik nyang tuha-tuha. Kadang na buet droe na awai-awai, na nyang ka payah tapeugadôh, ladôm na nyang payah talanjut. Lagèe contoh, wak kanji lam blang, cok kanji plè lam blang nyan lheueh. Dan nyang keubun plè lam blang nyan göt padé. Kan jeuet nak boh-boh makanan mubazir nyan. Wak kanji lam blang, hôi na yatim, cok. Woe, ada dek woe blang tu. Pajoh banyak plè-plè lam blang desya. Nyang jameun-jameun na plè-plè lam blang, cok ka saboh pruek, ka pruek bak teueng. Nyoe blah lam hak blang. Pajan blang ka maju. Bèk lé na. Inon asai treun u blang, jak babak kayèe raya lam blang, wak kanji hôi aneuk yatim, fakir miskin, pajoh kanji meudoa beugöt padé lam blang. Boleh. Nyang bèk lé woe nyang duek-duek lam blang bèk. Nah, lagèe peutreun manyèt dari rumoh, peubreuh padé. Nyoe lakèe meu'ah ureueng chik awai-awai. Kon lôn pangkas keu dak jeuet bèk lé peubreuh padé. Sabab nyan kon moto manyèt. Kecuali moto jeuet peubreuh padé. Oh, ureueng tu bèk nyak urusan nyang ada keunoe. Kon urusan. Lôn peugah. Dan geutanyoe meunoe nyang ka tabeuet-beuet teukeudi na ureueng tuha geujok breuh padé, neucok aju bèk neubantah, neucok aju. Enteuk nyan, hana ka bleh ka. Oh, ya Allah, ka tuwoe ku hai nèk, hai nèk, oh, awai geupeutreun manyèt ka tinggai breuh bak lôn. Kabi keu manok geutanyoe tumbon manok. Kadang-kadang ladôm geujok abèe dapu, yue plè abèe dapu lé. Sabab na nyang peugah, meunyoe tamè manyèt lewat blang, payah plè abèe dapu, mana hana göt padé lam blang. Nah, nyan cok abèe dapu, neukeubah, neupeujrôk boh iték nyan. Angkon-angkon boh iték, angkon-angkon, binatang iman dan sebagainya. Ha, bèk lé meunyoe peutreun manyèt seulaweuet jeuet. Sallallahu ala Muhammad. Adakala ratéb, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jeuet meuratéb. Peutreun manyèt dari rumoh keudéh uleuen jak salat. Nyang bèk tapeubreuh padé kureueng göt. Lagèe ureueng watèe meuninggai meudarah jak cok roh. Hanjeuet kan. Kadang-kadang muphom bak jalan meuninggai, darah ka meuhambô di jalan. Geupeudeuh keuluwarga jak cok ka geumoe bak jalan kareuna ka muphom. Alèh nyan cok janazah geupuwoe u rumoh, nyan darah ka geuteut. Nyan darah sigohlom neuteut, lheueh muphom sigohlom neuteut, ka trok Iblih. Trok Iblih cok darah meu'en ju, teuk bak muka, bak badan, meu'en teupeu darah. Beutôi darah si A. Nyan tiep malam, poh 3 malam si A, persis si A. Imoe keudroe iduek lam sagoe glé keudroe. Cok lôn. Empat lôn. Dia teusangka ureueng, ka ureueng, Iblih. Man hi ka teungku? Darah jih. Darah jih meu'en. Makanya meunyoe na ureueng mupok-mupok, neujak-neujak aju bak teumpat mupok. Tapi bèk lé, bèk meunoe, mé keumeunyan, breueh padé, mé kaca limon, duek binéh jalan, pot-pot, lok, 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 lok. Nyan bèk lé. Ho tanyoe lok roh, hana lé roh bak jalan ka geucok malaikat. Maka hana meutuléh, apabila ureueng mupok moto, apabila ureueng mupok Honda, saboh roh geucok lé malaikat, saboh roh geucok lé ureueng gampông. Pada kui kata jak-jak cok-cok beureukan paki, nyang ka keuh, nyang goh bèk lé. Jinoe, neujak-neujak aju, tapi bèk neuubah buet sagai. Jak teutap jak. Jinoe hana lé, hana lé. Mé keumeunyan jeuet, nyak itôb bèe hanyi darah. Lagèe ureueng teuk keumeunyan lam rumoh ureueng ninggai. Katanya, "Hai mi, kok lôn keumeunyan teuk bak sagoe rumoh, keupeue lé?" "Hai nyak. Nyoe rumoh tu gohlom ninggai Pak Wa tu, bèe pliek, bèe pineung. Maka kuteuk keumeunyan nyak lôn, nyak gadôh bèe nyoe, ijak teumé, teuk jak kumunjong Pak Wa keu meuninggai, bèe tubèe bèe pineung, tubèe bèe pliek, bèe kulét zin tu." Berarti iktikad geuh nyan untuk bau rumoh boleh. Nyang saboh macam tu, keupeue keumeunyan gata? Untuk dua arwah ada keumeunyan. Nya. Nyang payah tu ureueng tu buat tu. Bèk meuiktikad teuk keumeunyan puwoe arwah. Han jeuet, tapi meunyoe teuk keumeunyan tujuan puwangi rumoh, teuk aju meusaboh rumoh. Lagèe neumé keumeunyan bak teumpat mupok, supaya nyan itôb bèe hanyi. Hanyi darah, nanti karena hanyi darah, jadi bak neutôb keumeunyan, ipot bèe keumeunyan gadôh hanyi darah. Neudong bak binéh jalan, neubaca wa qul ja. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Neubaca ubé-bé ék ngon keuluwarga. Neudong bak binéh jalan. Bèk neudong bak teungoh, po bak tu. Dong bak binéh. Ada mé ié saboh plôk aqua. Neubaca Yasin. Neubaca Yasin, teuk neucok ié nyoe, lheueh neupruh lam ié, neucok ié nyan neupeurcik bak teumpat mupok. Insya Allah, anteuk malam hana lé geuntayangan. Tapi meunyoe meuninggai meudarah, teutap na penampakan, sabab darah meu'en Iblih. Nyang keujeuet, meunyoe nyak gadôh bèk na lé penampakan, nyang keudua macam nyan neupeubuet, baca wa qul ja pih jeuet, baca surat Yasin pih jeuet, dua-dua leubeh lagak. Nyang bèk duek binéh jalan lop, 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 nyan bèk lé. Pakon Teungku peugah meunan, peue sering meurumpok? Na, biasa lôn jak-jak ceuramah jiôh, trép trok malam binéh maghrib, lôn kalon na teuduek meutot-tot, lôn piké peue soe tot jagong teungoh maghrib. Watèe toe keunan, oh, ku teuh, teuingat lé lôn, hana lôn peusalah cit ngat, mungken gohlom na soe peugah. Hana lôn peusalah gobnyan, mungken gohlom na soe peugah. Tapi malam nyoe bèk neukalon teuh lôn, neusimak haba lôn mantong. Nyoe neukalon teuh lôn harôn patéh sabab umu tuha droeneuh. Kan? Nyoe droeneuh umu rata-rata 50 watèe. Ilôn baru 40 leubeh bacut. Ha, tuha droeneuh. Nah, malam nyoe bèk tabicara umu, bicara ileumèe soe nyang ka muphom bi nyang patéh, alhamdulillah. Nah, watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Saling menasihati atas kebenaran dan atas kesabaran. Ya, mana? Enti droeneuh nasihat lôn bagian laén. Sama-sama menerima nasihat. Droeneuh malah malam nyoe teudeungoe, "Oh ku ya Allah, alah na geupeugah Teungku nyan, nam deh lôn kuteupeu droe kutan." Syukur kan teuh mubah. Ha, na urusan gobnyan barosa, barayeuk ya dan tham lôn. Berarti ka meunurot droeneuh aju droeneuh. Ha, mana? Mudah-mudahan droeneuh hana meunan. Ha, daleh pi umu-umu droeneuh hana trép lé, umu lôn pih hana trép lé. Entah kalon hi cit wajah-wajah mencurigakan mandum. Geupeugah lé Nabi, umu 40 udép berhati-hati. Umu 40. Nyan Nabi peugah, umu 40 udép berhati-hati. Nyoe rata-rata padum ka umu? Bèk na peugah 30. Mandum ya 50 ka umu. Tapi na lam até, "Laita syababa ya'udu yauman." Cita-cita bu muda lom, hai tem lé. Hai tem lé. Baroekon watèe na seunyum héh ting igoe. Inoe hana jeuet seunyum lé. Peue seunyum malom hana lé igoe. Makanya beda, na masa saboh-saboh sapoh. Boh ka lé mak, maka jih peubuet nyang nyoe-nyoe mantong, bék nyang kon-kon. Takeu reuloh akidah, ulang bak nama Nabi. Alian na uroe keutujôh, boh nan, cukôp ôk hakikah. Nyang na keumudahan rezeki, teulahé bayi sie hakikah. Keucuali hana keumudahan. Tapi meunyoe kaya hana sie, uroe kiamat ituntut balek. Ituntut balek. Tapi bék dobol huköm, ladôm geudobol. Teungku, soe ga tahakikah ngon kurban? Nyang ka dobol lagée. Nyang peutanyaan salah, hanjeuet tajaweueb. Hai peutanyaan salah, kiban tajaweueb? Soe ga hakikah ngon kurban? Maka salah tanyong nyan. Sabab kurban saboh huköm, hakikah saboh huköm. Kiban tasapat dua, hanjeuet. Tugaih hakikah mak ngon ayah keu aneuëk gohlom balek. Tugaih kurban pribadi. Makanya beda-beda huköm. Nyang mak-mak ayah-ayah nyang ka lahé sinyak sie hakikah. Nyang lahé inong saboh kaméng, lahé agam dua. Nyang keunan Teungku. Nyang weueh lôn sampoe nuhak ngon nyan Teungku. Peujeuet ureuëng agam hakikah le kaméng. Peujeuet trok bak hareuta le ureuëng agam. Peujeuet kamoe inong hana. Sedangkan Teungku jangan payah kucerita keudeh bak droen. Meunyoe mak lam rumoh le that-that lôn peubuet keu mak lôn. Rhah bajée mak lôn, rhah rok mak lôn, rhah jakrong mak lôn, seumampoh broh, lôn pél rumoh, lôn geureutok teumpat éh. Kasô lôn peuteubiet, lôn adée u luwa, lôn jaga mak, lôn peuduek bu keu mak, lôn tagon kuah keu mak. Kiban lôn jaga mak. Malah lôn hira mak lôn. Malah mak leubeh seunang ngon lôn lom. Tapi watée meuninggai mak, meuninggai ayah, abang dua bagi, kamoe saboh bagi. Mungkin nyan hai kupike sampoe inoe hai nyan. Bék ilée kumot tanyong mak. Soe le ureuëng agam ngon ureuëng inong, soe le? Le ureuëng agam. Yakin na? Yakin. Oh, takalon. Ayah ka meuninggai, mak ka meuninggai. Kadang na geukeubah hareuta, kadang ukuran 150 juta. Adakala geukeubah hareuta 60 juta. 60 juta, na tinggai agam saboh, inong saboh aneuëk geuh, dua boh tok. Sabab tinggai nyang cukup dua. Agak dua boh kan? Alhamdulillah, mantong udeb ni. Aku takot nyang cukup dua, saboh ipok ibu, saboh rot lemong habéh. Maka jih keu manök beulolo ju. Bokah. Aneuëk agam saboh, inong saboh. Geukeubah hareuta lé yah 60 juta. Nyang padum boh tumpok payah peugét? Lhée boh. Peuduek péng dua 20. 20, 20, 20. Nyang agam padum boh tumpok? Dua boh. Padum ploh juta? 40. Nyang inong padum boh tumpok? Saboh. Padum ploh juta? 20. Soe le? Le ureuëng agam. Nyang keunan sakét that até kamoe. Ka jeuet cit nyang agam cok 40 juta, tapi jigoh kawen. Along kawen. Jak lakée dara barô keudeh u Beurunun. 10 manyam, 30 juta. Péng 40. Padum tinggai? 10. Ibloe sinetron 5 juta. Tinggai 5. Ibloe kaméng dua aneuëk 5 juta. Peue tinggai? Hana sapeue. Oh, hana tinggai Teungku, tinggai peurumoh. Nyang inong, iji pih gohlom kawen. Jak lakée lé linto tangse. Imé jeulamé 10 manyam. 30 juta. Tamah nyang ata bunoe 20. Padum kana? 50. Sinetron itamah lom lé linto, 5 juta teuk. 55 juta. Soe le? Peue cit neupeugah lé ureuëng kamoe agam? Makanya droen salah bileueng keu jeuet paké dua dah leubeh. I droen salah droen ka ben neupabéh. Asai imé jeulamé lé linto 10 manyam hana peue-peue nyan bloe. Jak keudeh bloe teumpat éh nyang lhée lapéh 17 juta. Mari lhée pintoe, oh, noe manyang, teuh pasoe bajée PAE di kursi. Hana peue-peue habéh. Sewa peulami trok 15 juta. Ukuran peudong peulami rumoh-rumoh na meuhôi lé. Hal nyang papan bunga sepanjang jalan mewah keudeh. Hal nyang spring bed mewah, lemari mewah. Hana sewa peulami, jak solek pih han jeuet gampông, ata murah kudeh sigli solek. Ya, 2,5 juta ongkoh grup lé keuneng. Nyan péng dari tapeutupat bunoe talakon linto mé 10 manyam, tamah péng warisan 20 juta, gleh seungab mandum. Cuma sekedar uroe pesta tok, até troh jamé, batée salop tok, salop tok pintoe dara barô. Mewah. Nyang keu bak nyan keuh inang keumang punyueng dara barô. Lagak seupeu brét. Lagak mari. Nyan awak heuh-heuh nan tu, dari poh 11 di heuh-heuh, ék poh 1. Ka abéh woe. Malam keudua, pleuh kado ladôm, pleuh amplop ladôm. Pleuh amplop meurumpok péng 10 juta, utang di geumpang 70 juta. Mak stroke, ayah meuninggai. Nyang keujeuet dara barô, dara barô. Meunyoe droeneuh carông kan, aci, meuseu bak nak meunikah, ijok jeulamé seukian, neujak aju bak peurabot, neubloe ju nyang biasa ju, nyang kana mari-mari, teumpat éh. Ha, bloe ju nyang pati 10 juta, 8 juta ka leungkap, 8 juta mantong. Sewa peulami nyang seukeudar mantong, asai ka mlét-mlét mantong ka jeuet. Meulagée nyoe mantong ka hi peulami. Meunan pat duek hana ibi, teungiek-ngiek lah mereka itu. Ya, mak. Keupeue nyang mewah-mewah that, nyoe lakée meu'ah. Teungku bèk na peugah bah peulami nyan hana lagot peulami droe singoh lé. Lagot, insya Allah. Rezeki ata Allah bi, bèk na susah droe nyan. Nah, sewa peulami seukeudar ka beureh. Lheueh uroe nikah, ka seuleusai masalah dumpeue, mantong tinggai méuh bak jaroe, alheuh nyan péng mantong na tinggai, bloe Honda Vario saboh ngon jak-jak beuet. Alheuh nyan peugöt rak martabak saboh keu lakoe. Óh beungoh jak intat lakoe péh martabak, itanyoe dara barô beudôh jak beuet. Óh seupôt jak tueng lakoe. Sabab lakoe meukat martabak. Watèe trok rumoh, lakèe ju sewa rak. Hai sabab rak dara barô. Hai maksud jih sewa rak meunoe, padum bang meurumpok péng uroe nyoe bak neumartabak 150. Abang bi keunoe 100, 50 keu abang. Céléng-céléng, singoh peugöt lah gubuk deurita saboh. Nyang keu nyan nyang indah udép. Nyoe kon, watèe ka abéh mandum peulami-peulami mewah-mewah, na dua uroe, linto talé Honda, dara barô ka talé péng. Duek teuk keu rumoh mandua. Teuseupôt-seupôt nyang kaca mantong bak jaroe mandua linto ngon jak tan Honda. Meulewat teuk dara barô laén ngon linto, ijak ngon Nmax. Ipeuduek jaroe dua bapa. Cukée droeneuh, eu gob, neueu gob, neueu gob. Peue lom. Neueu gob ngon seupôt nyang meu'èng rong linto. Lagèe droen duek nyoe rumoh. Nyan pih nyang jak bak jalan pih kon seunang that jih nyan. Nyan pih Honda Pak Wa sampoe rumoh cok. Nyan watèe ka lewat keudè jih cukée cit dara barô, na ka eu gob, iduek keudroe rumoh ka lagèe kah, tiek seupôt ka lagèe meu'èn. Mandua tan jeulaih. Nyang peureulèe lôn kamoe peugah, mak, meunyoe pembagian le ureueng inong ngon kamoe agam. Kamoe le geubi ureueng peuteubiet, droen dit geubi ureueng keubah, tapi salah droen ka beu neupak abéh. Geujok ureueng inong beucarông jeuet keu ureueng inong. Pat carông kamoe ureueng inong Teungku, óh watèe meurumpok péng beu le neuseudeukah. Pat teuntèe lakoe lagèe musém-musém nyoe teungoh musém boh drien, ijok péng lé lakoe kadang lagot boh drien 2 juta, ijok keu peurumoh 500. Alhamdulillah, ya Allah. Nyan cok 500 nyan ureueng inong ka keudè. Bloe ambal. Bloe gorden. Bloe cangkir mama papa. Hana peue-peue bloe. Habéh péng 500. Bloe bros. 500 habéh. Seudeukah meuseureubèe han. Bèk ilèe, bèk ilèe. Nyoe tan teuingat neuh, masa ka abéh neubloe-bloe mandum tan teuingat neuh, singoh teukeudi awai geucok umu droen lé Allah. Paléng-paléng uroe keusa sampoe nujoh lakoe i khauri. Abéh nujoh lakoe ho ijak. Meuho goe. Nyan ambal droeneuh bloe soe duek? Rumoh barô. Oh. Gorden droeneuh bloe soe salok beungoh-beungoh? Rumoh barô. Oh. Glah mama papa soe jieb ié beungoh-beungoh? Rumoh barô. Oh. Nyang cukôp sakét. Glah droeneuh bloe, droeneuh ka meuninggai. Icok glah lé peurumoh nyan, icawok ie. Cawok ie teh beungoh-beungoh, iduek ngon lakoe ikeue bak ruang tamu, ipupok glah ting u. Iron lam kubu tung lé keunong poh. Soe salah? Soe salah? Alah droen. Asai jok péng lakoe, hai ho keuh, empat lôn bang, na lagot boh deun 2 juta, empat keu gata, 500. Alhamdulillah. Leupah lakoe, jak yue masjid. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Peue tan peugah inoe, tinggai lôn pasang keramik. Padum saboh kotak, 250 nyang 2 meter. Gét alhamdulillah, nyoe pat wakaf lôn keu mak lôn sineuk. Nyang geucok moto tu 250 tamong bak dayah. Walek peue nan peugah lewat nyoe, tinggai lôn cor kulah. Padum semen saboh, 60. Nyoe bak lôn pat na dua boh, lôn wakaf keu ayah lôn. Abéh. Woe inan geubloe nyang péng keu aneuk miet, seudeukah cit. Habéh. Dua ureueng tanyong lakoe, "Péng moto, seudeukah." Kabéh, habéh. Mah hana kabloe laén. Oh, hana. Nyoe gorden ka brok abang gantoe. Uroe raya karab. Meunyoe han gantoe gorden, andok abang manoe keunong kulat. Makanya kamoe lakoe-lakoe ka seunang inoe, hana payah bloe sapeue, ka bloe droeneuh. Neu rumoh kaban, droeneuh bloe mandum gorden, droeneuh bloe ambal, kamoe santai-santai. Berarti awak droeneuh tinggi-tinggi droeneuh. Bèk weueh neupeugah tinggi-tinggi, tapi malam nyoe droeneuh beucarông mak. Karena tanyoe lam kubu hana ngon, adak suami i donya tinggai, droeneuh dalam kubu sidroe. Tapi meunyoe banyak seudeukah, oh ya Allah, lumayan singoh lam kubu. Lumayan nyang banyak seudeukah. Nyang seudeukah bajèe watèe udép, watèe bangkét meurumpok bajèe. Nyang seudeukah ie watèe udép, watèe bangkét meurumpok ie. Nyang seudeukah makanan watèe udép, watèe bangkét meurumpok makanan. Nyang seudeukah péng watèe udép, watèe bangkét meurumpok naungan tampông. Até na tampông ni, sabab mata uroe sijeungkai ateueh ulèe. Tapi karena le seudeukah na tampông. Ma meunyoe siribèe seudeukah, geseh-geseh. Ikheun lé gob, peue jeuet geseh-geseh, siribèe seudeukah. Makanya taseudeukah minimal 100, 50. Jadi meunyoe 20, 50, 100, aman dang. Peue jeuet na geseh, 100. Aman. Idroeneuh watèe trok ureueng mita seudeukah, leumbut awak lakèe, leumbut neutulak. Seudeukah bacut, lôn lakèe meu'ah. Peue jeuet meunan akai? Leumbut awak lakèe, leumbut awak tulak. Habéh keumbèk meunan. Seudeukah mak nyang banyak, nyak na soe bantu lam kubu. Nyan meunan. Boh kai lé mak. Makanya, meunyoe na keumampuan, sie hakikah keu aneuk, bèk ituntut uroe kiamat. Karena geupeugah lé Nabi, setiap anak yang lahir tergadai, baru tertebus, sembelilah hakikah. Hikmah sie hakikah, lagèe keubiri teuseumbelih, meunan teuseumbelih sifeuet-sifeuet binatang nyang na bak aneuk. Lagèe kaméng teuseumbelih, meunan teuseumbelih sifeuet binatang nyang na bak aneuk. Nyan hikmah hakikah. Nyan, tagun hakikah beumamèh supaya mangat ruméh aneuk. Hakikah geuyue tagun, kurban geuyue bagi mantah. Karena kurban hana tagun bagi mentah-mentah. Meunyoe hakikah tagun, intat u rumoh, bungkôh-bungkôh, intat, intat, intat mandum. Nyan, bèk lé tinggai rumoh. Seudeukah, undang ureueng rumoh pun boleh. Boh kai lé mak. Jadi nama Muhammad bentuk manusia. Ya, maka boh nan aneuk beunama Muhammad. Dua, nama Ahmad. Lôn tuléh Ahmad, keupeue jeuet? Ahmad, alif dong, ha rukuk, mim sujud, dai duek. Alif dong, ha rukuk, mim sujud, dai duek. Cit tuléh Muhammad bentuk manusia, Ahmad bentuk salat. Maka jih ureueng sayang keu Nabi, cinta keu Nabi, rindu keu Nabi, bèk tinggal salat. Karena hadis Nabi yang terakhir, "As-salah, as-salah, as-salah." Hadis Nabi yang terakhir. Dan Nabi keuneuk wafeuet, iteubiet sulam babah Nabi, "As-salah, as-salah, as-salah, as-salah." Salat, salat, salat. Maka salat. Nang salat kan? Alhamdulillah. Rukun seumayang lhèe. Nah, pertama ni, niat. Apa? Apa? Nyoe dayah. Nyoe dayah. Bantu dayah. Nyang kaya-kaya, nyang mudah raseuki. Nyoe teungoh le boh drien lam gampông. Bèk sombong-sombong kana boh drien. Nyan nikmat Allah bi ureuëng droe. Kalon gampông-gampông gobnyan boh din tabeuet. Tabai keu lagu sabe-sabe, tabeuet, sabe. Habéh tabeuet boh din. Mungkin tabeuet ngon mamèh buet Allah. Maka kan nyan boh din meudapat gampông droe nikmat Allah bi, rahmat Allah. Ureuëng na ureuëng meudapat nikmat tiga. Na manusia watée meurumpok nikmat ingat keu Allah. Sidroe. Dua, na manusia watée meurumpok nikmat tuwoe keu Allah. Tiga, na manusia watée meurumpok nikmat tuwoe keu nikmat ingat keu Allah. Nyang keulhèe. Nyang peutama, óh meurumpok nikmat ingat keu Allah. Nyang keudua, óh meurumpok nikmat tuwoe keu Allah. Nyang keulhèe, óh meurumpok nikmat tuwoe keu nikmat ingat keu Allah. Saboh-saboh taék. Nyang meurumpok nikmat ingat keu Allah, droeneuh geubi boh din lé Allah. Beuingat neuh keu seudeukah. Bék asai ka trok jamé-jamé lam poh drien. Habéh lah. Hana neukheun ngon babah lam até. Malah barokon dilée watée nèk-nèk jameun reuta ayah-ayah droeneuh. Meunyoe boh drien jipajoh tupée han geupeubloe, pakon? Geujok aju ureuëng pajoh neuk, pajoh neuk, pajoh. Inoe ya itak tupée geupeubloe. Tapi brat ka kriet. Maka meunyoe tabeuet boh drien bék peusalah. Artinya watée musém boh drien dilée jameun, watée mak-mak droen jameun geupeusan lom kawa keunoe boh drien kayôt. Geumun keuluwarga geuék watée geuwoe geupuwoe ubé-bé ék jameun. Jinoe geupeugah sigoe, na rot boh drien, habéh. Habéh ubé. Nyang keujeuet boh drien inoe di teutangah le cabeueng boh. Dilée jameun, meutajik jak hayeu bak. Ya, beutôi, beutôi. Makanya ka geubi lom lé Allah, ka geubi lom lé Allah. Maka neusyukuri nikmat nyan. Bék sagai sombong. Ya ladôm kadang watée trok yue bak drien, padum saboh. 20. 15 jeuet. Ka pula, ka pula. Peuteupeh hati ureuëng mukmin preh. Meunyoe kira-kira han jeuet bi meunoe, oh, neutamah hai bacut teuk. Neueu ipak pupok meunoe. Ipak lam glé lôn pulang. Iban hai lôn nonton. Tiga go cawai tu boh dia ngon lôn. Lôn meuteun deungon yatim boh dia ngon lôn. Neutamah bacut teuk. Neusayang keu lôn. Ikeu lôn angkat, ilôn pih brat sayang keu lôn. Ucok nyoe ho gunong kupak. Roh deh, awah kan. Nak utang garek-garek, garek butuh. Cuma jaga tu, cuma jaga tu. Ahli nyan nyang toke-toke nyang boh drien, watée neuwoe meurumpok, ureuëng gasien geutulak ikat nyan bak jalan, neupeudong. Kadang na ureuëng tu, "Oh, ya Allah, boh drien lagoe." Neudong neusabat. Teungku, nyoe pat boh drien. Alhamdulillah. Kadang-kadang jam ka boh drien jadok ureuëng taseudeukah. Seudeukah bacut. Nyang seutôt nyang geudah nyoe moto. Dah kemah, oh, kemah. Bék meunan. Sabat, tak peusabat. Teungku pajoh boh drien. Teungku pajoh boh drien. Teungku laba cit dua boh. Nyang seudeukah nyan laba. Bék neuanggap laba donya, neuanggap laba akhirat. Zubair, sahabat Nabi, geuseudeukah tok, geuharkat tok geuseudeukah. Zubair. Makanya nyoe ureuëng ka trok nikmat geubi lé Allah, nikmat boh langsat, nikmat boh rambot, nikmat boh drien, nikmat padé, bék tuwoe keu Allah. Beuingat keu Allah. Nyang keudua, meurumpok nikmat tuwoe keu Allah. Dan teuingat lé keu Allah. Lagée ureuëng beujoh bu, tuwoe keu bismillah. Lé geuboh buah biet geudui. Beurang. Lak tu labah, tuwoe bismillah. Tuwoe keu Allah. Nyang keulhèe, óh meurumpok nikmat, tuwoe keu nikmat, ingat keu Allah. Nyan hana beusoe iduek ata nyan. Na sidroe aneuk miet kan, gadih di tari. Aneuk agam ganteng, tari ngon ganteng. Iji seupupu dua, i rumoh toto. Seupupu, aneuk adék ngon aneuk abang, seupupu dua. Jadi rumoh toto, di aneuk gadih nyoe jih teungoh teumampoh brok, plak lé kalon. Deuh aneuk agam ganteng. Latih, ya Allah. Neubi beujeuet keu linto lôn. Padahai nyan abang sepupu. Cit abang seupupu nyang pi bai beudah éh beungoh bai tuwok dari. Dari. Ya Allah. Neubi adék nyan peue jodoh lôn. Tapi kon seukeudar nyan mata, hana peugah-peugah galak. Nyan teukeudi meuninggai awak nyan pahala syahid. Sabab pahala syahid peuet ploh droe mandum. Antara laén, meuninggai karam, pahala syahid. Meuninggai tutong, pahala syahid. Meuninggai sakét pruet, pahala syahid. Sakét pruet, boh sakét pruet, halangan boh sakét pruet nyan. Meuninggai pahala syahid. Meuninggai su'um, payah peuéh lom pisang, pahala syahid. Diilangai gok, pahala syahid. Teungoh sakét membaca surat Al-Ikhlas, membaca Qul Huwallahu Ahad, teungoh sakét, meuninggai, pahala syahid. Teungoh sakét membaca La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, membaca nyan, meuninggai, pahala syahid. Tolong. Aneuk dara galak keu aneuk muda, hai teujeuet peugah, meuninggai, pahala syahid. Aneuk agam galak keu aneuk dara pun, hai teujeuet peugah, meuninggai, pahala syahid, karena tersiksa batin. Hai teujeuet peugah, oh, brat galak, ipeuteun. Sabab nyang inong nyan beureutéh dari iji, magé wahai. Hai teujeuet peugah. Cukup galak that-that. Tapi ipeuteun hai peugah-peugah, sampai meuninggai aneuk muda. Pahala syahid, tersiksa batin. Teungku icok nyoe pat dari Lutong, iba sampai keudeh kok batée riek, mukok hana, syahid, nyoe kutakot syahid. Nyoe nyang syahid galak hana peugah-peugah. Di si geudara bunoe ngon si abang bunoe, hana peugah, cukup galak dua. Ipeugah nan dipat bak Allah tu. Nyang keujih inoe seulama na Facebook, hana lé peugah keu geupeusah bak Allah, bak HP peugah. Asai sakét ulèe tuléh bak HP, lôn sakét ulèe. Itamong bak HP ngon ibalah, jép ubat. Sebenarnya, nyang na man HP rayeuk. Facebook nyan sebenarnya dinding maknanya, dinding. Karena di Yerusalem kana na batée ratapan. Di Yerusalem, berarti na Masjidil Aqsa, bersebelahan dengan Masjidil Aqsa, na batée ratapan. Yahudi keuluh kesah tuléh bak batée. Ureuëng Islam tamong lam masjid keuluh kesah peugah bak Allah. Ikalon lé Yahudi berdarah, ureuëng Amerika berdarah Yahudi, icipta keu Facebook, mana Facebook dinding. Jadi, seulama na Facebook, ureuëng Islam inoe hana lé ngadu pat-pat bak dinding ngadu. Peue nyang na peugah lé bak HP? Lapolong nyewa. Ibalah dengan kata dia. Mandum bak HP. Makanya seulama na HP, mandum peuék, meunyoe bak WA, bak status peuék. Meunyoe na Facebook, bak Facebook tuléh. Padahai nyang keuluh kesah bak surga. Qul huwallahu ahad. Allah itu satu. Katakanlah, hai Muhammad, Allah itu satu. Allahus Samad, Allah tempat berminta, Allah tempat berkeluh kesah. Allahus Samad, lam yalid, Allah tidak beranak, wa lam yulad, tidak diperanakkan, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, hana nyang sama ngon Allah, tidak, hana nyang sekufu dengan Allah. Laisa kamitslihi syai', hana sama ngon Allah. Maka keuluh kesah peugah bak Allah. Aneuk muda bunoe ngon inong bak Allah peugah tuboh, "Ya Allah, neubi adék nyan beujodoh lôn, ya Allah. Neubi, ya Allah, galak lôn that-that keu jih, ya Allah." Tiep-tiep seumayang leubeh peugah bak Allah. Di syedara nyan pi peugah bak Allah. Iji pi ma, "Ya Allah, neubi abang nyan beujodoh lôn, ya Allah. Galak lôn that-that keu gobnyan. Dubna na sampéng rumoh, takalon lôn. Tapi dawa laén lôn piôh lôn piké. Neubi, ya Allah, beujodoh lôn, ya Allah." Ilakée lagée tadi. Rupanya doa mandua geutueng lé Allah. Mak syedara ngon mak si agam tahu firasat aneuk nyan. Meugeucok di mandua meugeupeunikah itu. Biet-biet geupeunikah. Lheueh geupeunikah, woe u rumoh malam phon. Meutamong dalam kama mandua. Ma peureukon hantom ipeugah haba, cit nyan jiharab beutapak-tapak, peue meusapak. Hana peue-peugah lam kama. Di dara barô ka teuduek, ka sagoe peunteue ka mat-mat ija sidroe. Ikaka bibi. Ilinto dah ka peue-peugah ka lelek-lelek seupeuet ju. Hana peue-peugah. Jadi, inong peugah, nyan hana ipeugah seunang that-that. Seunang that-that, hana peugah seunang that-that. Meurokok sampai talum-lum, taeu jinoe sampéng. Dudoe ikheun lé aneuk muda baru-baru. Adek, ilôn sabe-sabe kumeudoa bak Allah beujodoh ngon kah. Tapi malam nyoe Allah geutun doa lôn sampai ilôn sapat ngon kah. Ka eu nyang peue nyang beujeuet teuka. Ibadah dara barô jibilang nyan. Ilôn beusama jih ngon droe, tapi kumeudoa bak Allah beujodoh ngon droe. Tapi malam nyoe ka sapat, ilôn hana peugah, dan seunang dak cak, dong peugah nyoe. Idroe linto. Meunyoe meunan dek tanyoe ka geubri nikmat lé Allah. Nyoe nyang luar biasa nikmat geubri lé Allah keu tanyoe. Meunyoe meunan boyak tak seumayang. Ibeudôh ya uduk di seumayang tu. Di seumayang mandua sampai suboh. Kon malam phon mantong. Meuthon. Ha, tuwoe keu malam phon, hana teuingat ilée. Hana teuingat ilée keu éh. Seumayang, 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 seumayang. Keu éh hana teuingat ilée, padahai malam phon keu éh teuingat. Nyan na tuwoe keu éh teuingat seumayang. Beda ngon tanyoe, malam phon tuwoe seumayang keu éh hana leubeh ulée. Mak nyan nyang keu lhée nyan hana beutôi duek nyan. Maka nyang keu nyan ureuëng tuwoe keu nikmat ingat keu Allah, tuwoe keu nikmat malam phon. Ingat that-that keu Allah sampai seumayang, sampai suboh. Ya, itu nyang malam phon ni jangan suboh-suboh nam phon ni. Maka bék meunan. Maka lôn peugah bunoe nikmat ka geubri lé Allah. Maka lé mak, lé ulama salaf, alif dan ha rukuk mim sujud dai duek na seumayang kan? Alhamdulillah. Rukuk seumayang lé. Nah, pertama ni, ya, dan seumayang beuhi alif, ya, bak nama Nabi. Beuhi alif kan? Teungku nek lôn ka hiwe. Bèk teupat lé bak Nabi. Mungkin ka uzur ni. Takbir, takbir, takbir. Takbir. Allahu Akbar. Nyang ka peutamong lam ni peutamong. Lhèe boh, kasat, darat. Tak, nyang buta woe. Masa kasat, darat, tak woe. Allahu Akbar. Sahaja lôn seumayang paleng Maghrib. Teungku hana lôn keu rakaat, jeuet. Jeuet. Hana lôn keu madab kiblat, jeuet. Jeuet. Hana lôn keu lupo, jeuet. Neukheun. Neukheun. Faedah niet droe that badan Tuhan neubri, kubur luas nyan faedah di berdiri. Faedah takbir kubur droe that meujeureulah, pakaian that droe nyan faedah baca Fatihah. Faedah rukuk bak teumpat duek droe hamparan. Di i'tidal Tuhan sidroe nyang bri minuman. Faedah sujud bebas jalan jak bak titi. Duek antara dua sujud singoh payong Tuhan nyang bri. Tayue awai Tuhan neubri keundaraan droe that. Tayue akhé jeuet tajaweueb malaikat. Faedah seulaweuet Tuhan balah uroe dudoe. Habéh teutôp nuraka tujoh dum sinaroe. Faedah saleuem tamong syeuruga risukaan. Faedah teurtib duek meuhadab deungon Tuhan. Nyan keuh faedah rukon lhèe blah lam seumbahyang. Peubuet beusunggoh hai insan beuinong agam. Limong boh watèe wahé sampoe siuroe simalam. Troh bak watèe bèk meulalè peubuet rijang. Mudah-mudahan jeuet geutanyoe geunaséh Tuhan. Doa neuqabul bala pih jiôh beureukat seumbahyang. Nyan, nyan faedah. Baca aja, mak baca. Adik-adik lôn dayah baca. Nah, lôn mak-mak sara ayun sinyak baca. Nah, Ramadan ka sama ngalung aku. Faedah ni. Sinyak-sinyak teungeut, mak-mak jeuet rukon seumbahyang. Aman. Ka teungeut sinyak nyan, kai woe sinyak meunyanggok lam lampôh drien teuboh teuk. Takheun laén, takheun anggota tujoh lam seumbahyang. Padum boh anggota tujoh lam seumbahyang? Hai, cakap tujoh, pane lapan. Itu kunyang koek geupeugot-peugot gob. Anggota tujoh ateueh sujud, dua jaroe, dua gaki, dua tuot. Padub? Nam. Dua jaroe, dua gaki, dua tuot. Ulée gata watée sujud bék tabeuet-beuet. Dua jaroe, dua gaki, dua tuot. Ulée gata watée sujud bék tabeuet-beuet. Teugeukheun dua jaroe ka nyoe lam sujud. Allahu Akbar. Nah, mandua boh bak musala. Bék saboh bak musala, saboh bak punggong. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Abéh seumayang beukah ya keurong. Kiban seumayang. Dua gaki. Aneuk gaki watée sujud, geuyue peukeunong ngon sajadah, ngon musala, adakala ngon keramik, pruet aneuk gaki, pruet, pruet, pruet. Pruet, samek, pruet aneuk gaki. Nyang keujak hanjeuet peudong, pruet jih peukeunong. Hana meucéh malimong neuk, sabab aneuk gaki na duet. Jadi, na putok-putok meunong, gimong hana lén teuk. Mang kamoe ureueng inong teungku kan lam ija krong, lam ija krong peudong, lam ija krong peudong. Mang kadang kamoe pakai itoken, lam itoken peudong. Pokok wajéb peudong, beukeunong pruet asabek. Dua gaki. Padum kan, ah? Dua jaroe, dua tu, ya sujud. Teungku, watée sujud peue awai tuot, peue awai jaroe? Teuma na nyang peugah awai jaroe, na nyang peugah awai tuot. Barangkali sah. Awai jaroe pih sah, awai tuot pih sah. Nyang bék awai ulée. Meunyoe awai ulée bak neusujud, keumah neukeunong keramik. Teuma meunyoe awai jaroe neukalon-kalon, ladôm geuluwa-geuluwa keramik. Teuma com bungong guimong. Nyan mandua sah nyan. Awai jaroe pih sah, awai tuot pih sah, sama. Boleh. Nyang bék awai ulée. Dua jaroe, dua gaki, dua tuot. Ulée bék beuet-beuet, ulée. Ya ladôm taseumayang lam musala, lam lasah, lam meuseujid, ladôm bék musala ku kèk-kèk wèe. Barô tapeuduek, Allah. Meubeuet, meubeuet sampai mana? Meupeuduek lom, bateue seumayang. Sabab dasar ka neupeuduek. Teungku, keunong aneuk batée ubit, Teungku, sakét that, Teungku. Hana beuet. Man sakét, Teungku, peudun-peudun. Bék dan Allahu Akbar, apa sakét? Beuet bateue seumayang. Kecuali beuet untuk duek Rabbighfirli. Meunyoe beuet peuduek-peuduek, nyan bateue. Nyang keujeuet adak khém, adak keunong batée, peuduek aju. Nyan jeuet beuet. Nyan. Hal nyan rukon seumayang. Pertama ni, baiklah, sigohlom meutuléh bab salat, peue bab meutuléh? Bab taha. Baiklah, na nak beuet-beuet mak? Alhamdulillah. Bak aneuk miet cana padahai nyang cawak beuet. Malah doi dua rumoh, dap dohok ramé mandum. Ramé santri neuk inoe dayah? Alhamdulillah. Mak jok aneuk bak dayah. Teulah eunteuk. Di adik-adik nyoe pi jak beuet aneuk, jak beuet. Tu teulah eunteuk teulah. Hana jeuet keu ureueng. Nyang geukira ureueng lam donya dua droe gai. Aliman wa muta'alliman. Ureueng seumeubeuet ngon ureueng jak beuet. Nyang laén hamajun hamajén lalak bak punggong keubeue. Nyan droe nyoe peureulèe jeuet keu lalak bèk na beuet-beuet. Nyang keujeuet ureueng nyang beu-o beuet sah takheun manyèt meujak-meujak. Sah takheun manyèt, pi bèk neukheun. Keu hana meurumpok bodin lén teuk. Tapi manyèt nyan, maka bèk adé jak beuet, mak jak beuet. Droeneuh ureueng inong nak beuet siuroe mantong. Nyoe na mondok han mungken lé, han mungken. Nak beuet sigoe Ahad, sigoe alhamdulillah lumayan. Sami'na wa ata'na, neuduek neudeungoe taat. Duek bak sagoe meulasah. Neuthèe-thèe, "Sallallahu ala Muhammad." Tanyong bangon, kabeh nyoe ka ayat cak woe. Jeuet cit. Meunyoe nak mondok reutak droen han mungken lé. Takheun meuseu nak mondok, keubiet-keubiet cit nak mondok lom, neujak keudéh bak Abu Kuta Krueng. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ka na bajèe-bajèe lam tah. Dia lé Abu, "Peue na nyang mondok lom, Abu?" "Jak beuet lom, jak beuet lom, bèk geukira hamajun hamajén." "Gèt, alhamdulillah. Padum ka umu?" "62, Abu." "Oh, teulat that goe ka 62." Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah beutôi, su teuma hai cipah dumpuk teuma rot leumbut that. Jadi aneuk muda cukéh ngon, "Iroe kobin syah kawoe." Hai, tang buet geung, geung. Bèk leupie that. Bèk tajam that. Ah, beuseudeurhana. Ha, beuseudeurhana. Nyang meunyoe tajam that, tajam nèk-nèk. Kan nèk-nèk biasa buleuen Ramadhan ka yakin nak seumayang awai-awai keudéh geujak. Geumè babalsem lam tah. Kan? Ha, watèe gob, "Subhanal malikil ma'bud." Ngieng cok balsem. Hana ubu ni, alhamdulillah. Ha, cok lé, pleue lé bak gaki kan. Nah, hana masalah nyan, hana peue-peue. Nyang peureulèe peugah nyang deuh imum bèk tajam that. Nyoe tajam sayang nèk-nèk. Geuneuk peutajam sakét teuôt. Han geupeutajam tinggai likot. Ka keuh lagèe na roh likot jong, ku imum ka peunoh kali ngon model, "Allahu Akbar." Hami Allah. Ku imum ka lheueh saleuem ngon dawat that. Nyan bak geubeudôh bak sujud geuteumé tamah bak tu, "Oh, polon." Aci neubileueng, na rukon seumayang 'oh polon na? Na, peutama niet, dua beudiri, lhèe 'oh polon, peuet teukeubie na. Abéh bateue seumayang gob tu. Imum bèk tajam that, bèk leumbut that. Ureueng dang-dang ikeue kok le payah tapeuratikan. Lagèe doa, kon han jeuet doa panyang jeuet, tapi takalon-kalon ureueng ka ada ai likot. Ladôm bak Samadiyah, geubaca doa ubé gapai. Na gapai 200 krek abéh. Di ureueng ka ada i rumoh kong lôn leubu jih. Jangan pegang gak deuk keu deuk. Kon salah doa, ureueng meudoa na kalon keuadaan gob. Iji takalon keuadaan gob likot kiban na meunan. Bèk galak-galak tanyoe musibah gob. Nyai tanyoe pi meunyoe i rumoh meusikrek dan doa, "Assalamualaikum, assalamualaikum," lôn salah keudéh bak yong ma yu. Watèe yu baca doa sigoe-goe na peuleueh-peuleueh. Takalon-kalon keuadaan gob, na masa doa panyang, na masa doa tapeupaneuk, na masa droe maséng-maséng. Beuna wadha' syik fil makan nyang paleng peugah. Nyan ka jeuet baca Fatihah beujeulaih mak. Ha, beujeulaih. Ladôm gét droen ureueng inong seumayang i rumoh sidroe luho asa kan. Nyan teukeubie, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Arwah ma baca. Rakaat phôn arwah ma, rakaat keudua arwah yai. Kiban Fatihah meunan. Nyan deungon baca Fatihah seumeungoe, bismillah. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Maghdubi 'alaihim waladdallin. Di Fatihah lagèe nyan lam seumayang, ureueng teungoh itong seumayang, jibeudôh bulékok cok iblueng. Dikheun lé ureueng keupeue keuplueng burông lam salah. Kon burông, ureueng baca Fatihah teungoh seumeungoe. Nyang sering seumeungoe bak tahajud. Aci baca tahajud kok sering seumeungoe. Wah, Majid, ha Majid bak ujong. Nyang peue ka nyan? Lôn keumeung tanyong na sah? Na sah? Hana. Na nyang Fatihah beureusen, Lheuh pui tamong lé idong teungoh banyak mangat baca Fatihah. Hash. Alhamdulillah. Seubeutôi jih meunyoe meukheun alhamdulillah hana peue-peue rapat refleks. Nyoe awai sampéng hana peue ka seuôt. Yarhakumullah. Geungingon ka seuôt geutamah keudroe yahdikumullah. Mandua ka masalah kan. Nyang geuyue seuôt beureusenggop di luwa salat, dalam salat hanjeuet seuôt. Karena nyang geuyue mé di dalam salat dua nama, nama Allah, nama Nabi. Meunyoe ka taseuôt yarhakumullah, ka tamé nan jih, maka hanjeuet seuôt beureusenggop lam salat. Ya, mana maka Fatihah hati-hati. Beutaman niet dua berdiri lheuh takbir Fatihah lima rukuk. Allahu akbar. Ya. Nyang bateue teungoh beudôh, "Sami'allahu liman hamidah." Nyang padum goe kan ini kan? Limong, 10, 15. Ladôm nam teumé cungke dagok likot. Kiban salat. "Sami'allahu liman hamidah." Ha, teudong ju bèk mèk-mèk lé. Teudong, nyoe ureueng inong seuleukom. "Sami'allahu liman hamidah." Nyoe peue ka droe nyoe. Makanya meunyoe adék-adék nyang inong-inong, meunyoe na jak bak dayah, cit taturi ju cara mat seuleukom. Cit taturi ju. Iseupet, seupet. Ha, teumeunoe seupet, ha. Payah hana seuleukom. Allahu Akbar. Nyoe nyang na beuet. Allah. Allah. Han teuploh, sabab nyan han iploh, meunyoe iploh deuh. Na beuet. Nyang hana beuet cit taturi ju. Allah. Na gipah angén, itarek seuleukom. Hana beuet. Bateue seumayang padum boh? 11 boh. 11 boh. Na nyang seumeubruh. Teungku Imum baca Fatihah, ngieng pajoh gado-gado, na kacang lhèe goe tulak. Seumeubruh hanjeuet. Tulak kacang. Iteubiet bak lidah geupeunom. Ipo hanjeuet. Iji tulak mantong, tulak. Ha. Cok, cok, ha. Keubah, abéh saleuem pajoh lom. Dibuang-buang saya. Beuteuleuen bateue salat. Banyak bateue. Geujeuet taturi, meunyoe ureueng na jak beuet geumaro ngon hana jak beuet taturi. Meuseu ureueng na jak beuet meuseugatai that, cara geumaro sineuk. Ha, sineuk, meuseugatai that. Ha, ha, ha. Han bateue sineuk. Tapi meunyoe hana beuet ceumeuri ju. Lagèe nyang preh-preh pisang bak Lhok Kuala nyan. Kiban geumaro. Ha, limong, 10, 15. Kok jai bateue seumayang. Maka peureulèe mak nak beuet. Nak beuet. Peunteng that tajak beuet. Sigohlom bab salat, awai geutuléh bab taharah. Meurunoe ié lé. Ié bagi peuet, ié suci lagi menyucikan, ié suci lagi menyucikan lagi makruh, ié mustamal, ié mutanajis. Alian ié baru bagi tujoh. Ha? Ié baru bagi tujoh. Ié laôt, ié krueng, ié mon, ié embôn, ié mata ié, ié salju. Bagi tujoh. Nyan teuk baru tertib cara tu. Maka nama Muhammad bentuk manusia, nama Ahmad bentuk salat. Ureueng nyang hana tem salat, pakon? Peue seubab ureueng hana tem salat? Karena banyak makan haram. Nyan punca, nyan punca han beuet salat. Nyang keudua, pakon ureueng salat-salat na tapi geutueng han? Dua. Syarat sah seumayang ilèe. Syarat sah seumayang, suci badan, suci pakaian, suci teumpat, menghadap kiblat, mengetahui masuk waktu. Nyan syarat sah. Suci badan, suci pakaian, suci teumpat, menghadap kiblat, mengetahui masuk waktu. Nyang geukheun syarat di luwa buet, nyang geukheun rukon ata lam buet. Nyang geukheun syarat ata di luwa buet, nyang geukheun rukon ata lam buet. Cuma nyoe ata i luwa, teuh ata i luwa, syarat sah, suci badan daripada hadah rayeuk, hadah ubit, suci. Ka teungku, insya Allah suci. Ka lôn manoe hadah, ka lôn manoe beureusi, hana kotoran, hana keuncing, hana sapeue hana. Alhamdulillah, suci. Lam badan pernahkah pajoh hareuem? Meunyoe badan pernah pajoh hareuem, salat sah geutueng hana. Salat sah geutueng hana. Sabab badan na hareuem di dalam. Innallaha thayyib, la yaqbalu illa thayyiban. Allah suci, han geutueng meunyoe kon nyang suci-suci, han geutueng lé Allah. Ureuëng pajoh hareuem, salat sah, tapi geutueng hana. Maka hati-hati nyang na hareuem. Ahli nyang dua, suci pakaian. Oh, Teungku, alhamdulillah, Teungku. Lôn tu'oh walaupun seumeurah pakai meusén cuci. Lôn peutamong di jalang lôn, lôn cupat, lôn jeumur. Insya Allah paham, Teungku. Alhamdulillah. Péng bloe bajée pane péng. Meunyoe seumpat roh péng hareuem bloe bajée, salat sah, tapi geutueng hana. Meunyoe seumpat roh meubloe seulukôm péng hareuem, salat sah, geutueng hana. Han geutueng lé Allah, kareuna péng bloe bajée hana jeulaih. Maka jih watée nak cok salat, seutôt lamari lé saboh-saboh. Haram, haram, haram. Na saboh imiyup that-that halal. Ban tatarek bajée kampanye. Bajée coblos aku. Ka keuh jak, ho nyang jak ngon bajée nyan. Ikheun lé gob. Ho nyang jak bajée nyan halal. Makanya nyang bahaya lom, nyoe lakée meuáh bah. Leumo, keubeue, keubiri, kaméng, tapeulheueh. Ipajoh padé gob, pisang gob, abéh pajoh that gob, cok kaméng peubloe, bloe jakrong, cok keubiri peubloe, bloe jakrong, salat. Nyang keujeuet i jakrong nyan 2 buleuen meubulée sabab keubiri. Makanya meunyoe tapeulheueh binatang ipajoh ata gob, nyan teumasok juga ceumeucue. Salat sah geutueng hana. Uma, penjara nanggroe bak leumo tapeulheueh. Cara jih peubloe mulai singoh. Maka singoh ka peunoh gang leumo ka beu peubloe. Oh, ya Allah, peulheueh laju. Cok péng leumo, peubloe leumo meupeuet boh jak u haji. Trok bak Ka'bah, muwot-wot bak pintoe Ka'bah lagée muwot-wot leumo lam padé gob. Makanya bék peulheueh-peulheueh. Diam dalam lampu. Nah, mana? Suci badan, suci pakaian. Adi beusuci luwa dah. Tiga, suci tem. Ureuëng salat, meunyoe roh meupeugét rumoh péng hareuem, lam rumoh nyan tasalat, salat sah asai suci. Tapi meunyoe roh péng hareuem tapeugét rumoh, nyan salat sah tapi geutueng hana. Meunyoe roh meupeugét rumoh péng hareuem, payah peugét gubok saboh luwa. Peugét ngon triang lé. Seumayang di luwa. Lewat ureuëng pawai luwa, halal. Mak rumoh beuet raya, haram. Payah peugét gubok salat. Makanya leubeh mangat tapeujeuet lagée droe. Rumoh biet-biet papeuen-papeuen, lumayan. Sepuluh uroe teuk ka meuninggai. Peue takubah-kubah. Nyoe rilip rumoh biet-biet raya. Rumoh limong boh kama, di dalam dua. Saboh kama gata peuet ka mandum. Nyang peugah-peugah rumoh raya, cit tok peuhék peurumoh. Cit tok tapeuhék peurumoh, rumoh-rumoh raya nyan. Hai poh 7 50, poh 12 ureuëng deuh. Ubé raya rumoh. Ikheun peurumoh, hai poh 10 lé ikheun. Makanya peugah rumoh sekedar. Nyang suci bak teumpat. Nyang menghadap kiblat mengetahui masuk waktu. Maka bék tuwoe salat, salat, salat. Salat, salawat, salat, salawat. Maka peurayeuk uroe lahé Nabi, beusadar bahwa Nabi Muhammad meuhai. Meuseulaweuet keu Nabi, duek-duek reutak tanyoe, 300 goe beuna turoe. 300 goe. Meunyoe Rabi'ah Adawiyah, 50 ribée goe turoe. Rabi'ah Adawiyah. Rabi'ah tanyoe 15 goe. Lhée suboh, lhée luhô, lhée asa, lhée meugreb, lhée isya. Mong kali lhée, 15. Koh suboh hana jaga, tinggai 12. Maka minimal, nyoe kan suboh 60, luhô 60, asa 60, isya 6, meugreb, isya na 60. 60 kali 5, 300. Hai Teungku hana meurumpok bak suboh, neukaza. Sarat neuseumula, sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu. Kok le pahala? Nyan teungoh seumula keu nyan, na kajak khauri baroesa. Na kujak, na ka linto meutetok. Oh, tan. Hana jeulaih linto panyang pijuet hana kot. Hana urusan ka meuseuleuweuk keudroe. Bék lé mupat-mupat. Meunyoe droeneuh ureueng inong ka neutem seulaweuet, sara neuk con ôt mulod pih lagak. Neucok tukok, neucok cikin bak ujong, jak lam lampôh. Ya Nabi, salam alaika. Ha, kan tem. Kan? Ya Rasul, salam alaika. Ha, babah seulaweuet, oh, lam lampôh gob. Ya Allah. Nyang ngon tukok bak rhueng tabeuduek. Ah, cukup. Meuseulaweuet. Lakée bak peue. Asai kon pageue jeuneuh rhop. Asai kon ata droe ata gob. Asai kon ié leuhop. Asai kon ata droe ata gob. Lakée. Alah, dua boh yue pih. Hanjeuet pih-pih ata gob. Perbanyak salat, salawat, salat, salawat. Wallahu a'lam bishawab. Amin ya rabbal alamin. Ka jeuet keunoe mak teungku sekalian, jeuem pih ka poh 12. Lôn ék bunoe 9.30, ka 2 jam setengah. Kadang salah silap teupeh até dalam penyampaian, neupeumaáh beuh. Neuwoe neubuka HP mantong, na lôn bak HP enteuk. Neuketik ju Teungku Asnawi Arakundo Official, itu bi julung. Nah, neupeuduek ju HP bak dapu, neumagun julung, ceuramah ju sidroe keunan. Ha? Tanyong ju Teungku Asnawi Arakundo itu bi gurée. Boka, neupeumaáh meunyoe na salah beuh. Kadang huköm tinggai leubeh tapeurbaiki sama-sama. Alheuh nyan bék tuwoe, beuet salat salawat, beuet salat salawat. Tôb aurat, jaga diri. Karena donya takalon hana treb lé donya kiamat.